Begulai baru enggau aku Malala ba ruai rumah panjai ti nyadi admin YouTube kitai baka ke sekali tu. Nyadi ba ruai rumah panjai tu kitai ulih nyenengah ke jerita pasal pingat tuai, jerita bukai, jerita asal kitai bukai lalu bekenang ka adat asal kitai Iban. Nyadi sekali tu aku deka mai kita ninga ka jerita apai enggau indai maya seduai iya ke bejalai manchar ngiga pamak ngiga ikan ngiga undang. Endang sigi bisi kenang ti selalu dikingatka sampai ke diatu kenang seduai iya pasal maya seduai betemu enggau ular. Au. Okey, bisi apai keni cherita seduai deh. Mula ka dua indai deh manchar ke meh deh. Manchar. Dini endur eh? Seliau ke iya. Seliau ke iya. Ditu. Au ditu. Sedudah ditu mungkin. Udah nya manchar ke meh dua. Mula iya meda betandu siku jalai timbak ku udah nya. Udah nya udah ku bulih betandu ke dingai terjun kai kami dua manchar ngiga pama. Terjun kai bejalai bejalai nyubok ga pama siku enggau dua. Udah nya meda sawa siku ga meda sawa baru. Ni Meda besai sawa sawa eh? dai. Nya sawa keterubah nya neh. Keterubah nya. Bulih pantap aku udah. Enda ku tumbuk nya. Tau ku pantap. Sigi dai deh nya. Oh. Udah nya. Sawa enda enti nyengu. Sawa. Udah punya sawa nya kami duai tu tadi. Agi bejalai ga ngulu ai. Ngulu sepayang. Udah nya bejalai bejalai ka duai rantau nya panjai amat madah mumban. Mumban sepiak sepiak ka nya rantau. Nyebing mumban nyin ku nya ku sigi manchar ngiga pama. Ngiga pama. Sepe tu nangkap betih aku ditu. Mesti tu alu. Nama nya tadi? Sawa tadi. Sawa baru. Sawa. Kan berembat nangkap betih aku. Nangkap dua kali ya. Kan nangkap aku. Alu belanak kudu ke nya. Ya api meleka api aku nya padam. Angkat sawa enda isu. Nyu merantar ngagai indai dek nya. Udah udah nangkap dek rari kile ya. Kile ya. Lalu pantap dek. Pantap indai dek dile enda agi enda Cukup depan dek. Cukup lah tu. Udah nya Aku idup ka pidah ke idup ka pi nya. Kin tengau ke nya aku baru peda nya dah dah telu buah. Tak ku tangkap diko tok pirit ku lu. Udah nya baru ku netak pala iya alu ulih sawa nya. Darah aku enda nemu agi. Nya penjur sekali tangkap sawa. Merah agi. Tak nadai pedih nadai pedih tangkap sawa. Nadai pedih ke sa. Nadai. Engka indai dik mai penadul. Tak debambam iya abi tangkap sawa nya tadi. Tadi badu bedara. Nya aku umur aku tu tangkap sawa. Enti sema iya kitai darah bisi ke nya ngena kemunting pan manah kantu kemunting. Kemunting kantu kemunting ami ke untuk kemunting tadi kunyah kitai engkah ba darah nya. Buan tau neh. Nyadi darah nya tadi tau kati ku madah tau ngetu. Engka pegi lalu sa kitai bisi telih. Enggau aku di Miri bisi galau ku kemunting dua pun. Nyadi kemunting tu aku ninga nganti pedih perubat pan ulih. Ngena kemunting kena engka kitai bisi teli nyadi kemunting tu manah kena kitai ngetu ka darah sema kitai bisi teli sebedau kitai nganyung ka klinik lah. Ngena nya tadi ngena ngena penadul aja lah seduai ti. Berapa kali dua kali nangkap kaki deh. Sekali aja nya nangkap ditu nadai kali ditu. Tang taban ka ku kudu neka iya. Iya alu nyurut ti pantap indai di belakang meda ke nya aku api ku nyu idup ja. Meda ke belanak ba aku ngi nya panjai randau bulan nya tu pian. Belanak kili aku peda nyukang lebuh ngah nyubuk ke. Tak ku japai diko ku batak ku alu ke nya baru ku netak pala iya. Dah ya. Dah ya. Dua sawa udah ku malam nya ke nilai di malam nya. Naka pemerat nya. Ha. Udah nya kali. Dek kedua ngema sawa. Udah nya nya mutai ke segi nilai iya aku iya tetangkap sawa umur tubuh tu baru nya enda kala. Bulih enda sudah deh neh. Geramang kabang ba besai anak. Geramang kabang. Au, geramang kabang pantap. Keduai makai atas ai baka nya nya. Bisi tebing ai. Tebing ai. Tulang tikau pai. Amai lemai ari. Seduai leka sebedau ka nurun nya. Tulang tikau tikau pai, tikau tikau Nya pai. berita sentang aku tu Drama. Iya umur aku tu tangga sawa enda kala mai bebula. Tang sigi amat nadai pedih, ati pedih baka Ular bukai amat takut tang nya nadai. Tak darah aja ke mau. Ular bukai kala ke deka panduk orang bukai pai. Ha lagi belalang udah ku tak ukai panduk iya ga semua re lagi ku nusi. Ha nah ka so tu si aja ke tok sambung aja. Sekali pekenya ga ku kita agi di nyatu kelia tu. Aku tu manchar kediri aja. Manchar aku entah. Agi idup nyapai. Agi idup nyang aki iya suba. Mancar bulih amai aku malam nya. Ikan juak anu nya pama namu ari maya nya nya manah amat anak bulan nya. Engka bulih ikan nyeka aban. Nya manca manca aku entali iya nya kitai agi da bededat nya kelia. Udah nya. Bulih meh ku tu jaku pulai aku. Manchar kulu agi ga aku ga. Iya meda tentang tampun ranggar tampun aya digai kelia. Ranggar iya bubu udah nadai tampun nya udah nyu jai meh. Tak ku tengau peda ku belalang besai. Belalang. Ukai te mesai pecah ku te besai. Apu aja mesai nya deh aku belalang. Meda bekenyang nya aku enda kakang. Tak ku tumbuk. Salah tumbuk aku Ngena deh tengan penawan. deh tengan tubuh iya. Ngena penawan. Ngena penawan. Em. Tenikal mia tadi murah aku. Aku nyu jukul pun kena ni ka. Api aku enda padam nemu ngena enda pengajar kelia tu. Au. Em. Nyampau bisi bedau bedau bisi lampu picit ni. Au, lampu picit bisi. Tang meh lampu beketup bedau bisi. Ngenang ke nya ka nyep pecah semeni aku ooh nyuka kalat aku laban becucur api nya dulu udah idup api aku tengau baru peda aku lalu bejalai baru pia laban terang ku besetak aja. Meda bekenyap bala penawang nyepak aku siti. Oh dua iti. Dua iti. Lia ga aku ba bai penoh tunggal pedih ji nya ka mega bisi kitai ke manah. Oh siti jerpang siti penoh tunggal pai deh. Au meda baka nya mansang baru aku tak tutuk dipego iya enggau jerpak aku. Jerpang. Enggau jerpak aku. Udah nya mansang aku anu setak pala udah nya. Dia deh sebedau nya dia iya ke nyumur deh. Dia aku nadai. Maya. Maya iya aku nyumbuk iya ti tengah tadi api ku padam. Aku ulih aku surut baka nya. Sesadih nya pun anu iya. Kedani. Kedani nya. Tani besai dani. Dia tu bedau meh nya. Udah aku bulih belalang nadai ga. Begini asai kena sembur nya pai. Nadai bedau bisi. Bedau bisi asai. Oh neh. Udah nya aku enda nyu niki ngagai temai bedak nya iya temai bedak niki atas. Kitai gede sentang genting anu nya kelia kati ku bungkang. Nyu badu ku manchar badu ku enta nyu dah bulih. Iya meda sentang setengah jalai nya pun kita lain asai aku enta telungu lungau asai. Eh nama aku tu situ ku aku. Udah nya Ular tadi udah bunuh deh. Udah. Bai deh. Enda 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 ke bai. Tinggal aku. Aku bulih. Belah manchar. Meda baka nya nyenggau ku meda meda pelanduk. Nya beda enda enda aku timbak meh ngapang aku enda lagi. Enda aku timbak meh. Nyepi aku nyu nyu asai ke banga banga asai. Pulai aku niki ke rumah ke lalu aku engkah ke dia kenyar ga aku. Sentang anu dap semak semak dapur. Lalu nanya nya ake dia kelia. Bulih wak ku iya. Bulih bulih aya ko aku aku nya nya enda manah jako lepa dia punya ku iya nganu aku. Nya ake aku nya. Nya pa ko kata majar iya selalu angkat. Angkat iya. Nama dia punya da kuat ku iya. Nama dia bisi bunuh. Bisi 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 nemu tai deh. Belalang aya bunuh aku ko aku. Tau ku menyeto jako aku nya lain. Enda tu terapu. Salah menyeto nya ku iya. Ninga jako aku nyu nyu lain jako nya enda terus. Aku nusi dia munah belalang. Ari nya tadi nyu dipuchau iya semua tadi. Aku pe nyu nelak dia alu ka tinu. Semua tubuh aku penat magang. Ngena kinya tadi alu udah meh nya tadi alu jintu aya aki dia kelia. Oh udah dikuchau iya nadai agi lalu tanya. Oi nadai. Alu nina aku nyu dambi sida iya manang semana aki mene alu manang iya kelia deh. Aku pun nyu nadai nemu orang ga. Ndai ne bisa amat semua deh. Ba iya ukai jenan nya alu alu bagu enda tau bejaku. Gasak belalang. Enti kediri ba tanya mati iya. Dia semua raja nya. Ukai panduk iya. Ukai panduk iya. Dia purah iya aja. Tang ka bisi kena nyawa ku angin ku kinya kini. Ha. Ngenang kinya tadi aku tiga hari aku enda angkat. Weh. Ha. Nasib bisi aki neh. Ba iya. Nasib amai. Iya baka nya. Bai umur kita panjai. Nya mih nangka iya berita ku ke enda dipanduk iya nya belalang. Enti panduk dia besebut nya. Enti panduk mati iya seh nya. Ok nyadi nya meh munyi jerita ke ditusi apai enggau indai pasal iya ke uhh dipantu orang belalang nyadi orang belalang tu semua kita nemu siti uhh siku ular ti chukup iya bisa uhh enti kita kena pantu iya kitai uhh lubah berubat lubah anjung ke klinik hospital uhh tau ngujung ke nyawa kitai lesi au nyadi uhh sema kita bisi jerita bukai pasal jerita kita kena pantu ular ke nama nama. Tau dikunsi ka kitai tau meri komen tau anyum video ngagai aku awak aku ngeluar ka ba ruai rumah panjai kitai baka ke sekali tu. Nya aja ari aku apai enggau indai betemu baru kitai share like komen status kitai tu nama nya share like komen video kitai tu ba ngagai bala bukai awak ke kitai sama nemu sama ninga jerita ke munyi tu. Nya aja ari aku. Berita agi begiga lawa kali ya pemedih ngiga lawa. Okey terima kasih. Terima kasih.